pühapäev, 15. november on siis just filmi festivali kolmas päev ja kaks filmi, mida ma tahaksin sellest päevast kindlasti välja tuua, on esiteks Ilus tüdruk, see on Austria film, on noortele suunatud ja räägib 15-aastasest tüdrukust, kelle vanemad lahutavad ja siis ta kolib uude linna ja uute kooli. See film ongi tema niimoodi armastuse õpingutest, et näeb, et kui karm võib olla armastus ja siis seal uues koolis leiab kaks uut sõpra, kaks poissi, kes on teine teise täielikud vastandid, aga nende kolme dünaamikat toimib juba hästi ja siis see tüdruk õpibki just, mis on armastus ja kui erinev võib olla armastuse pale. Teine film, mille ma välja tooksin, on Pelle ja Sebastian seiklused jätkuvad, mis on järgmine aasta just filmil linastunud filmine Pelle ja Sebastian. See on perefilm, sobilik kõikidele vanusegruppidele ja see räägib Alpide Mägikülas elavast väikesest poisist, kelle parimaks sõbraks on ta koer. Ja tema tädi, tema lennuk kukub mägedesse ja siis seal said metsi lastab metsatulekahju. Aga noor poiss ei jää kõhklema, vaid satub kohe muidugi igasuguste seikluste keskele ja vastab enda kohta midagi täiesti uut. Ja tohutult südamlik film ja seda võib vaatama tulla olenemata sellest, kas esimest filmi on nähtud või mitte. Ja partir de maintenant, c'est moi qui commande, c'est clair.